Las khas tsev zoo no peb lub tsheb ces twb xav tias tiam tawg me ho las khas tsheb no li no tawg thoob zos no tsis yog yus lub, sawv daws lub tsev li os. Tus niam phauj, wb lub tsev tim los koj hais tias ntuj seb phem phem es ntuj thiaj li ua nej tej vaj tse tso lawg ntaus puas tag no, tab sis nws tsis yog na. Ntuj tsis siab phem os. Qhov nej tej vaj tsev ntawm koj puas tag yog ntuj rau txim rau cov niam tswv Nplog uas noj teb noj chaw na. Ib txwm lub teb chaws Nplog yeej tsis muaj cov, ntuj tsim teb raug los yeej tsis muaj cov tes zoo li koj na. Qhov no tsis yog ntuj phem os, qhov no yog ntuj rau txim rau nej cov niam tswv Nplog na. Nej cov niam tswv Nplog rov qab tua nej xwb ha. Vim nws muab nws tej nyiaj tej kub hauv lub teb chaws Nplog, nws muab muag rau teb chaws noj tag, muab muag rau Suav niaj hnub tuaj khawb, muag rau lwm cov muab nws tej liaj tej av khawb tag na, ces tej nyiaj tej kub ntawd tuav tsis tau tej vaj tse tej av na. Nws muab lub teb chaws Nplog ntawm koj rau Suav ua uas kheej fais fab 100 tawm tus kheej fais fab no na. Ces yog ces tej uas zog uas tuav roob tuav hav tuav xyoob tuav ntoo na, tuav fuab tuav cua na, nws tuag tag ne. Ces yog li no ces lawv thiaj los tsoo nej. Qhov no tsis yog huab tais ntuj phem na, yog nej cov nom tswv Nplog phem ho. Nws muab teb chaws muag noj tag tso quav tas ne. Ces yog ces tsis muaj huab cua tuav tej huab cua zoo ne, tsis muaj xyoob ntoo tuav roob tuav hav ne, tuav tej dej nag ne. Ces yog no nws muab tej nyiaj tej kub muag noj tag ne, tsis muaj tuav av tej av ne. Tej ntawd zoo nkaus li peb tej roj tej ntshav ho, es tuav peb lub cev ho. Thaum nws muab muag rau Suav, nws muab muag rau Nyab Laj, mus cia Nyab Laj muab xyoob ntoo txiav tas ces tus neeg lawv yeej tuag los mas. Es qhov no yog cov nom tswv Nplog rov qab rau txim rau nej xwb os, tsis yog ntuj na, ntuj mas hlub nej tshaj plaws na. Nej kom tom ntej nej txhob raug cov teeb meem zoo nej ces kwv qw khob cov nom Nplog ntawm koj xwb los. Cov laj tab mas khib nyiab, laj tab mas khib kom ntawm koj xwb los. Lub teb chaws Nplog no ib txwm puas muaj tej no? Tsis muaj lawm. Tab sis txij li thaum nws los muab lub teb lub chaw muag noj tag, tsis muaj nyiaj muaj kub tuav lub teb lub chaw, tej av, tsis muaj xyoob ntoo tuav tej huab tej cua, ces thiaj muaj tej phem phem no tawm los ne. Es no txhob cem cem ntuj os. Tsis tau tim ntuj os, yog tim nej cov nom tswv Nplog khib nyob ntawm koj xwb os. Muab kom nws them na. Nws tsis them ces kwv qw phob nws xwb mog. Yog nej cov Nplog rov qab tua nej xwb ne. Nyob rau Npab Vias Kham Mees Xis Khuam na.